Chwng jotono saimanjak Tripura ha gwnangwi chini takhuk khoroknwi ICFAI college ni student lamao boni gari nosto wngma yagulo Chief Minister ni je convoy phai tongma jorao kebengmung nukjakha. Abono rwgwi Tripura ni traffic police borok khoroknwino aroni romwi twlangwi bongni je traffic office aro twlangwi borokno belai hanang pinang khaikha. Hanang pinangni yagulo borokno bo bukha tob tokkha amo already medical test ni pore abo already tabuk proman wngkha je borokno belai butok eba hanang pinang khaijakha. Phiyaba chini Tripura rajyo o o kaisa incident simi ya, chini Tiprasa bosongni kwbangma amtwi incident chwng nugo. Chwng abagwi phiyaba chwng kunu justice maya. Koyek din chwng thikno chirikhok laio, ulo pogwi thang laio, justice maya. Abagwi ang kok kwcharna muchungo, chwng thansa wngwi khorang ma tisatai kwlaio, pal pal khe khorang ma tisatai kwlaio. Tamni hwma khe tini borok khaijakha, khwna nwng ang jekunu borok khaijagwi manphiro. Abagwi chwng kwrak khe thansani bisingtwi kwchak kuphur kwkhwrang hwnlaiyaui ekdom kwrak choba, kwrak khe ekdom chwng thansa khe je borokno je bunai Kishore Bonik hwnwi bumung ongkhorwi phaikha, tei bini logi tei khoroknwi bo tongo hwnwi chini thani report tongo. Borokno tomung action naharjakya. Tomung jodi chini bujaknai takhuk khoroknwi jodi justice maya, hwnkhe chwng tei bwskango tei khorang kotor chwng ma tisatai kwlaio. Chwng ready ma tongnai, tamoni hwma khe kwbangma thai kwbangma jagao chini Tiprasa rok hanang pinang khaijagwi tongo, rompherejagwi tongo, bujagwi tongo, phiyaba chini kunu justice kwrwi. Chwng ki haikhe manga thangsinai, chini Tiprasa bosongni kwpal kamtwi mang dangsinai. Amo chwng bujithai, chwng uansukthai. Abagwi khajang takhuk tei bukhuk song, phaidi chwng pal khorang tisa laiano. Pal pal khe chwng state government no chwng pressure ma rwnai. Chief Minister Biplab Kumar Deb, bono chwng pressure ma rwnai, bini je prosason tamo khe choli tongkha. Lama o gari nosto wngwi mano, gari nosto wngmani abo kebo ni jinis chakhe khaiya, abo ekta machinery manwi bo wngwi mano. Phiyaba borokno chini je takhuk khoroknwino borok twlangwi jebabe o khaikha, abo belai chaya kwlaio. Bo Chief Minister wngwi mano, bini convoy phaino mano, phiyaba lama sorok Chief Minister ni bagwi simi swnamjakya, omo public ni lama, public ni bagwi se o lama swnamjago. Bo Chief Minister phaiphuru gari nosto wngo hwnwi je o activities wngmani, ba je o tomung wngmani, omo belai selengmani se tomung. Ang haino hai ani paithak kok kwcharmung, chwng tai amtwi khe tongwi wnglailiya. Tini hai khaijago, khwna hai khaijago, soni tei mungsa khaijago. Amtwi khe mang, amtwi khe mang, chini Tiprasa rok khe thwngjana mang nang sio. Abagwi phaidi, chwng tini Khumulwngo TSF ni luajing bai already chwng rally khai paijak, chwng khorang tisajak, already press meet bo khaijak. Chwng omo se tei kotor choba ma khailainai, phaidi pal baksa khorang tisalaiano. Hambai.